Hun ṭha hun lawmum mi petu ei Pa Pathien kuoma a hmasa takin lawmthu ei hril a nih. Khawvel hripuiin a mi tuom vel leiin inkhawm dan pangngai hai inkhawm thei loin ei um a, amiruokchu ṭhalai pawl po hai Pathien thu le inpawl thei a, hun ṭha hun lawmum ei la nei zing hi ei vang nei a, Pathien zar ei zo bek bek a nih. Vawizan Central Christian Ṭhalai Pawl program fe thlenga ṭhalai pawla Pathien thu le hla inpawlna dinga ṭhanghai po po ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Aw Lalpa ṭhatzie chu intem sin hrim ta u. Ama ringna innghattu chu a hamṭha. Aw a mi inthienghai, Lalpa chu ṭi unla. Ama ṭituhai ta ding chun tlaksamhai ruok chun thil ṭha hrim. Pathien kuoma ṭawngṭaina ei hun inhlanna le pastoral prayer ei nei ding a nih. Hung ṭawng raw se. Me khar khipa kan um zing laiin pawlhai kan la inpawl khawm zing thei leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Pa, Lalpa Isu Krista hi Lal le Sandamtu nih, khawvel hnetu nih, suol chena danglam ngai lo Pathien kan nei che nih ti hi vawizan hin mi puong thar pek ding. A naw le sound operator haia lo thei loa annihai chu hospital-a damnaw enkawltuhai an ni a. Nangman umpuiin thlamuon la, ṭhahnem ngai taka hmangaina le dawthei taka damnawhai en vel, an chung tienga inthoka varhnain inthuom la, khawvela hin. Vawizan kan program fe thlengin Isu rawl mawi min hriettir dingin kan hni che a nih. Kan hninahai mi ngaithla pek a, mi pawm pek a, a tawp taka ruok chu nangma thu thu ni dingin chuonghai chu mi hmangaia min tlantu kan thi aia thia tho nawk ta Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Ei inhmang dan ding hung tiem lang ka tih. Ni 2, kum 2020. Ṭhuoitu Reverend Alan L. Ngaithla ngei ta. Chun lo inpakna hla Gloria, Gloria Lalmalsawm Quartet ei ngaithlak bawk ding a nih. Tuhin hun hmasa tieng Pathien ei rengin inpakin ei chawimawi ding a na, hla ṭhuoituhai an hun la dingin ei ang. Vawizan Pathien thu le hla ei inpawlna program a zan hnuhnung a hmasa taka dingin Lalpa kan nun sip ṭha hman der lo. Sienkhawm i hming thienghlim inpaktu dinga i mi let el hi ka lawm ngei Lalpa. Vawizan hin nang le kei mi fel lo le mi tling lo ni inla khawm, Pathienin ei fel nawna le ei tlin nawna tieng pang mi en lo va. A naupa Krista ei felna mi hmu pek a, vawizan hin a hming inpaka chawimawia hunhai ei hmang a mi la phal pek leiin ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Vawizan hin ei sandamtu Isu Krista hre loin hringnun lo hmang bawk inla khawm, ama chun a mi hriet zing a, khawvel hi sukchimitin um sienla khawm, ei nun chu Krista a him a nih ti hre zingin Pathien hlim takin lo sak ei tih. Khawvel hi sukchimitin um sien khawm, ka nun tawp lo hringna chu nanga um a nih, tiin ei sak a. Khawvel hi kum hlun lo ram a nih ti ei Bible-in chieng takin a mi hril a. Khawvela hin khawhmun hlun ei nei naw a, ei la suoksan ding a nih. Chu chu ringnaa mi hmasahai chun an hriet chieng em em a. Ringnain ram la hung inlang ding chu an thlir a, ngakhla takin chutieng chu an en hlak a nih. Khawvela inkhuolzin an ni ti an hriet a. An mitthli chu lungngai le beidawng lel chau ni lovin, Lalpan ram a buotsai pek hlukar nghaklain an mitthli a tla hlak a nih. Vawizan hin nang le kei khawm ei hun tawng mek ei hriet a, ei khawvel hi chu a ralmuong naw nih, a thlamuong zo naw nih ti ei hriet a nih. Nisienlakhawm vawizanin nang le kei Isu Krista ringtuhai hi Lalpan ram ṭha lem a mi buotsai pek a, chu ram chu hluo dingin Krista hi a la hung nawk ding a nih ti neitu, thuring neituhai ei nih. Chuleiin chun ngakhla takin aw ka thlir ka chatuon hmun ding. Khawvel hi chu suoksan kar nghak a va ngakhla va um de. Ram ei ta dinga Lalpan a mi buotsai pek hi hlukar ngakhla va um de ti lungrila hre zingin, ngakhla takin aw ka thlir ka chatuon hmun ding ti Pathien ropuina dingin ei lo sak nawk ding a nih. Ngakhla takin aw ka thlir ka chatuon hmun ding. tiesak a, lawm um tak zet. Ṭhalai pawla hun bik Pathien thu le hla inpawlna hun voi ngana an ta hi zan ngana. Inlang ngai der lo, poimaw em em. Anni boa ei thaw thei lo, rimawi remtu an um a. Vawizan reng rengin la ei nuom a. An hming hung ko ka ta, an hung suok pei ding a nih, chu zo kut ei ben ding a nih, an kuoma lawmthu hril nan. Tlangval Lalthlawnpek, mi hung kai pek sien la. Ama hi ICI Central Choir Conductor le Music Instructor a nih. Tlangval Samuel Lalmalsawm, ICI Central Choir-a bass ni ma he. Chun Lalngailin, hung kai pek sien la. Chun Dennis, zan ngana, vawizan an ta, ei hmel mipui nei la hmu thak naw an ni hei rimawi remtu zin la, vawizan chu ṭhalaihaiin an hmel hmu ve reng rengin la ei ti leiin. Focus el sien la ei cameraman khan. Tho tho a buoi thlak leiin. Tlangval Pu Jesai Ralsun le te, aw, ngir pek ro i, in umna khan. An mi ṭhangpuitu an nih. Nakie lawmthu hril lo na hril tho an ta chu mipuihaiin an hmel ei lo hmu kha ei nuom reng reng a nih. Lawm a um tak zet a, ṭhahnem ngai taka ṭhanghai a ni leiin. Vawizan ṭhalai pawlhaiin an hmel zuk hmu inla ei nuom leiin ei hang ko a nih. Inpakna hla ngai ding malzai pali ei nei a, quartet pakhat ei nei bawk a. A hmasa taka, nunghak Gloria Lalmalsawm inpakna hla inhlan dingin ei fiel a nih. Lalpa tawtawrawt inri pha le ti hla Pathien chawimawina dinga inhlan dingin ei fiel a nih. nunghak Gloria Lalmalsawm inpakna hla sak thiemin ngaithlak an hui em em. Pathienin hma tieng pei rawngbawlna ṭhuoi raw se che. Tuhin inpakna hla malzai ngai zo mei ta, Pro Pastor ei fiel a nih. thiemin ngaithlak an hoi tak zet. Inpakna hla Lalzai ngai sunzawm ei ta, nunghak Sylvia Lalnunmawi inpakna hla inhlan dingin ei fiel a nih. Vana Isu ka hmu pha le ropuina lal khum veng ka tih. Thisen ropui tak chu ti hla Pathien ropuina dingin hung sak ka tih. thlangsan rawh. Thlipui le tuifawnin ka thu an awi ma ta ro. Eini Galili tuipui fawnin ei Lalpa Isu Krista ruoi angin mi nawtin mi nuoi naw sien khawm, khawvel hripui ṭium takin a mi nawt a. Eini khawm ṭhuoiruoihaiin Isu Krista an kei tho ang khan ei thlaphang kek rawl ṭhangpuina a intlunna ding chu ei Lalpa Isu Krista a nih. Ma ta ro tia thlipui le tuifawn a hal chun re thu bel a nih. Lalpa thlipui hung zuol ie tiin pakna hla sak dingin quartet mi pali zaikhawm hun hmang dingin ei fiel a nih. Quartet inpakna hla a ropuiin ngainuom a umin inthiem tak zet a nih. Voi khat chau ngaithlak ding chun a pam a, ni dang thang danga hieng ang Pathien thu le hla online worship service ei nei hun nawk a, Pathien zarin dam ei ta, hun ṭha hai nei pei ei ta, ei la ngaithlak nawk dinga inbeisei ei tih. Tuhin inpakna hla. Hello, hello, hello. Pathien ropuina dingin hringnun hi Krista le a fer lo um naw ti hla sak ka tih. Nunghak Khuilin Lalrovel, i thiemin a ropuiin ngaithlak an hawi em em. Pathien thucha ngaithlakna tieng tuhin ei lo hnai ta ding a nih a. Upa Evan John, Youth Coordinator, Pathien thucha hrilna hun hmang dingin ei fiel nghal a nih. Vawizan, ṭha takin Pathien a mi pek a, lawm ei ti a. Pathien thu le hla inpawl thlangna program bu sia um a tawp tak zan, i ṭhuoitlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu vel vel nei lang hril nawn nawk a nih. Hla fe thlengin Pathien pawlna ei dawng mek ta a. Tuta hla ei sak ta china khawm khan a hun tawk hle ta ei neng hriet a, amiruokchu lo thei lovin Pathien thu hrilna tieng pang ei fe ding a nih a. Vawizan hin hun sawt tak hang lak chu tum naw ngei ta. Pathien thu tiem langna nei nghal ei tih. Sam number 25-na, chang 8-na thu chau tiem ei ta. A dang chu ei ṭul le ei poimaw angin ei suklang ding a nih. Tiem ta ngei tih. Lalpa chu a ṭhain an dik a nih. Chuleiin misuolhai chu lampui kawkhmu a tih. Pathienin a thu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Lalpa chu a ṭhain an dik a nih. Ei thupui ding chu Pathien hi Pathien indik a nih. Pathien hi indikna Pathien, felna Pathien, rorelna indik nei Pathien a nih ti hi vawizanin thupuiin ka hung thlang a. A san chu, ieng leia hi thupui ka hung thlang kher am a ni aw ei ti chun, tulai khawvela ṭhangthar tam tak ei bauin ei hril suok naw khawmin, ei lungrila zawna tam tak um a, tam tak a um hlak chu, Pathienin ro indik takin a rel chiam. Pathienin ditsak bik a nei naw maw? Pathienin thlir bik a nei naw maw? Ti dam, zawna tam tak le ngaidan tam tak a um hlak a nih. Vawisun khawm hin, vawizan khawm hin hang thlir inla, ṭhalai tam tak, nu le pa tam tak lungrila tuta hla ei ngaithlak ang khan a fair naw. Thil fel hlel a um a nih, an dik zo naw nih ti hi ei ṭawngbau thlang lawn, ei lungrila nitin nuna hlimna, lawmna, lungawina min neitir thei lotu thumal ei nia riek tlat chu an dik zo naw. Thil fel hlel a um a nih. Thil fair lo um a nih. A fair chu ti tak hi sap ṭawng thumal chu nia. Eini lei hla khawmin ei zuk ngaithlak ta ang khan indik zo lo, fel hlel a um a nih ti hi mihriem hringnuna zawna lien tak chu tulai a ni nih. Fel indik ei ti ni chu mi thlir bik nei lova, hneng bik nei lova, indik taka rorelna chu fel, rorelna fel, a fair ei ti chu nih. Vawizanin a point pakhatna, ei tulai khawvela ṭhangthar khawvela, ṭhangthar khawvel ei ti hin, ṭhalai nuhmei la nei lo, pasal la nei lo ngawr ngawr tina naw. Ei tulai generation-a nu le pa tam tak khawmin ei lungrila thil um chu Pathienin thlir bik a nei ding a tih, Pathienin ditsak bik a nei ding a tih, ei lungrila hin a um rawp a nih. Ei bauin ei hril dawk naw a chu lunginsenna, lungawi nawna damin intum bik ding nei si lovin, mihriem lungril hi a lungawi zo naw nih. A ṭhen tam tak lem chun Pathien hi a fair naw nih. Vawisuna satanic ei ti dan. Vawisuna suolna lampui hraw mek tam tak hai damin Pathien hi a fair zo naw am a nih. God is unfair God. Pathienin rorelna indik a thaw naw nih ti anga an lungrila ngaidan det tak nei leia hringnun a ṭha naw zawnga hmang tam tak ei um bawk a nih. A point pakhatna ding an leh, Pathien chu iem a ti le chu nei tum ringawt a. Pathien chu tu am a nih? Iem a nih? Vawizanin ei fe zung zung ding a nih. Pathien chu iengkim chunga roreltu a nih. A point pakhatna dingin. Pathien chu iengkim chunga roreltu a nih. Chanchin Suina bung 29-na chang 11-na le chang 12-na. Chronicles pakhatna bung 29 chang 19 le chang 11 le 12-na in chun, ropuina, thilthawtheina a kuta chun a um a, a kuta chun hratna pekna ding le sukropuina ding chu a um a nih, tiin Pathien thua fel takin ei hmu a nih. Pathien chu iengkim chunga roreltu, thuneitu, a nuom nuom sukhrat a, a nuom nuom sukhrat naw theitu, thuneina pumhlum neitu, mihriem hringnun kawng tinreng sawi danglam theitu le mihriem hringnun lampui hraw dan ding hmu thlang vawng theitu Pathien a ni tlat a nih. Chuleiin chun ei hringnuna harsatna dam, ei beisei ang le ei tum naw dan anga thil a hung tlung pha le Pathien khawm hi aw ei ti rawpna san chu ieng dang lei a ni naw. Pathien chu iengkim chunga roreltu, thuneitu, ropuina popo neitu, thilthawtheina neitu le mitin chunga rorelna le thuneina pumhlum neitu a ni tlat leiin ei chunga thil ei beisei anga a hung tlung naw pha le Lalpain ro fel takin a rel naw ning a tih. Ei bauin ei ti naw khawmin ei lungrilin Lalpan ditsak bik chu a nei ma ma nih ti hi ei lungrila an ri rawp hlak a nih. A san chu Pathien chu iengkim chunga roreltu le thuneitu a ni tlat leiin. An le a point pahnina dingin, Pathien chu iengkim chunga roreltu le thuneitu a ni a. Ei chunga harsatna dam, beidongna dam, lungngaina dam, ei tum ang le ei beisei anga thil a hung um naw phatin, ei nura Lalpa ei mawsiet hi ei lungrilin an dik chiam. Lalpa Pathien hi a thiem naw ni chiam. Lalpa Pathienin ro hi fel hlel deuin a rel am an ta. Ditsak bik a nei am an ta. Vawizanin ngaituo tham a tling em emin ka hriet. Vawi khat chu mi tieng nang ti ve lang. Kan ruolpa pakhatin Pathienin ditsak bik a nei naw maw a ti a. Chutaka Reverend H.B. Hluthangin a dawnna ṭha ka ti chu, Pathien neka ditsak bik nei an um nawh. Pathien hi ditsak bik nei Pathien a nih. Partiality Pathienin a nei a nih. A nei dan ruok chu hieng hi a nih. Ama thupek zawm lova, pawisa lova, ama laka inthoka hel tlathai chu chatuon meidila pei a ta. Ama thupek zawma, a rawl ngaia, Pathien dit dana umhai ruok chu a ditsakna leiin chatuon vanrama a mi ṭhuoi kai ding a nih. Piengthar le piengthar naw ding thua Lalpain ditsak bik a nei naw ti lem hi chu ei chieng sa a nih. Le vawisun hin ei hringnun kawng tinrenga Lalpan ditsak bik a lo nei lam a nih. A pahnina ei tieng khan Lalpa hin thil ro indik takin a rel fel zo sa naw am a nih. Lalpa rorelna indik zo sa naw am a nih. Chu chu mihriem hringnuna zawna um hlak a nih. Amiruokchu vawizan hin unau dittakhai, ni lo ve a. Ei Pathien chu Pathien indik, thil indik lo hrim hrim chu ama chun a um thei nawh. Ama chu indikna Pathien a ni tlat a. A mizie reng khawm indikna Pathien a ni a. Chuleiin chun ama chun indik nawna um thei nawh. Indikna Pathien a ni leiin ro indik lovin a rel ngai nawh. Deuteronomy bung 32-na chang 4-na chun iengtin am a ti a? Lungpui chu Pathien tina a nih. Lungpui chu a thilthaw chu a fel famkim a, a lampui po po chu an dik a nih. Pathien ringum, rinlona nei lo, fel le ṭha a nih, Bible-in a ti tlat a nih. Vawizan hin unau dittakhai, nangin Lalpa a fel hlen a nih, a rorelna chu an dik zo naw a nih. Vawizan hin ieng angin ti la khawm i ngaidana chun a lo indik el thei. Amiruokchu Bible ruok chun a ti ve ṭhak nawh. Bible chun iengtin am a ti a? Lungpui chu a thilthaw chu a fel a nih, an dik a nih, Pathien ringum a nih, rinlona le rinlona nei lo, felna ṭha, felna Pathien, felna le ṭha a nih, Pathien a ti tlat leiin. Vawizan hin Lalpain ei hringnuna harsatna ei tuok changin ro fel takin a rel naw a nih ti thei ruok chu ni naw a nih. Bible ei en in. Thuvar bung 16 chang 11-na chun iengtin am a ti a? Inkhina le bukna indik chu Lalpa ta a nih. Inkhina le bukna indik chu ama ta ni si chun, iem a ti leh i chunga chun ro a rel indik naw angin i hriet tlat a. Vawizan hin unau dittakhai, i ngaidan ka hril naw a, Pathien thuin a hril dan a nih. An le vawizan hin Pathienin ditsak bik a nei am a nih. Pathienin ditsak bik a nei chi am? Rom bung 2-na chang 11-na chun iengtin am a ti a? Pathienin mi ditsak bik a nei nawh, a ti tawp el a nih. Thilthawhai bung 10-na chang 34-na chun tirko Peter-in, Pathienin ditsak bik a nei nawh, indik takin kan hriet, a ti nawk si a. Vawizan hin ei ngaituona, ei lungrila Lalpan ditsak bik a nei a nih. Lalpain ro fel takin a rel naw a nih. Pathien hi a fair naw a nih. Ka hringnuna ka thil tuok dam, ka chan renga hin Lalpain thlir bik a nei a nih. Lalpain ro indik takin a rel naw a nih. Lalpa rorelna a fel hlen a nih, a fair naw a nih tia vawizan hin unau dittakhai, ei lungrila ngaidan, ei baua hril dawk si lova, ei lungrila hi ngaidan det tak ṭhalai tam tak nei le hi Bible fe thleng chun an dik naw. Lalpan thlir bik a nei nawh. Lalpa chun ro indik takin a rel a nih. Indik lo thei lo Pathien a nih. An le vawizan hin iem a ti ning a ti aw. Hnuoi mihriemhaiin Pathien indik zo lo, rorelna fel nei zo lo, thlir bik nei a, fair lova, vawizan hin ei ti hi, Bible ei en chun an dik zo chi si naw. A le eini tieng panga ei thlir dana, Pathien chu indik zo lo angin ei ngai a. Vawizan hin an rei i bauin i ti naw a chu, i lungrilin mi hausa dam, mi thilthawthei dam, ngirhmun ṭha tak nei dam, unau dittakhai, awl mei mei a, du du fak si, mi suol viu si, hlawtling tak si. Vawisun hin mi rilohaiin, Sam number 73 ti angin, an chapo a, an thau lutin mi ta pawng a, chapona chun, a chapona chu an ringa chun an zem a. Mi chunga chun thu an nei a, nun an la rawng nawk nghal a, mi fel lemhai an nek sawr ei hang hmu changin, Lalpa hin ro hi indik takin a rel chi naw naw am a nih. Chu chu ei lungrila um rawp hlak a nih. Voizanin unau dit tak el hai, Lalpa hi an dik zo naw chi am a nih. A rorel dan a fel hlel chi am a nih. Tuta Bible chang point pakhatna le point pahnina ei hril tak khan, Lalpa Pathien chu indik nawna reng reng um lo. Ama chu roreltu a nih a, roreltu a nih. Bible-in a ti si a, a leiin leia ei hringnun ei buoi ang ding a ta. A point pathumna point pete a ding chun pakhatna. I hringa thil tlunga Lalpa rorel dan a fel naw a nih ti hi thuthlukna i nei nghal chawt el thei nawh. Mihriem ei mak khawp el. Thil indik naw takin, lampui indik lo, thil ṭha naw ei thaw a, amiruokchu rorelna ruok chu ei chunga tlung indik dingin ei beisei tlat a. En rawh, indik nawna le thil thaw ang pei a rorel pek a ni si a. Lalpa chu Pathien a nih a, indik naw thei lo a nih a. Mi tin an thil thaw ang pei a roreltu Pathien a ni si a. Eini hringnun ei hmang dan a, eini tin nun ei hmang dan dungzuia Lalpan ro a hung rel pha le, ei um dan le ei khawsak dan indik zo si lo, Lalpa inthoka thil ṭha beisei tlat sin. Unau dit tak el hai, Lalpa hi ro fel taka rel lo dingin i beisei tlat si a. Lalpa chun ro fel takin a rel tlat si a. A rorelna indik nangma a hung tlung pha chun i beisei le i tum dan a ni si naw a. Chu pha chun Lalpa hi ro rel fel lova, fair zo lova voizanin i ngai hlak a nih. An dik naw. Ṭum khat chu counselling ka lak a, hang ting ka ti. Drug thaw hlak a nih a. Ama chun hi a ti. Ka nghei nuom si a, ka nghei thei si naw. Zana hin ka hang zal a, nghei hi ka nuom bek bek a. Thei tawpin ṭhang dam chu ka hang lak hlak a. Amiruokchu ka thei si naw. Pathienin a mi ṭhangpui nuom naw reng reng ning a tih. Pathienin thlir bik a nei ning a tih. Ti dam hi ka lungrila um hlak a nih ti chu. Voizanin unau dit tak el hai, voisuna ei chunga harsatna, lungngaina, beidongna, ṭapna tam tak hung tlung hai ruok hi, hung tlung hai hi Lalpa'n i chunga an tlungtirna ran el a ni nawh. Nangma ditthlangna ngei lampuia chun i fe a. I ditthlangna lampuia i fena, i fe ang dungzuiin, i sinthaw ang dungzuia a ra i chunga tlung chu i dit nawk lei si naw a. Vawisun hin i thilthaw indik naw le i chunga harsatna, vawisun hin Lalpa la kieng ding le i thilthaw ṭha naw leia i chunga harsatna tlung chu i dit naw a nih a, chu i dit naw a tlung lei ringawta Lalpa i mawsiet ringawt hi an dik nawh. Nang i thilthaw an dik naw a, i chunga thil ṭha naw tlung lem a nih. Tulai ṭhangthar tam takin ka ngaituo. Kei khawmin ka na kuoin ka hriet rawn. Bai fair naw taluo. Ka nu le pa a fair naw. Voizanin a fair naw ti lungril ngaituona i nei a. I baua i sak suok hmain a fair naw i ti tak kha, a fair zo naw i ti tak kha, ieng lei am a na ti hi voizanin ngaituo hmasa ro. Nupui pakhatin nau pahni a nei a. A nau upa lem chu lampui indik naw hraw zing zing. Sum khawm hmang tham ral mei mei hlak a lo ni ta a. Fena nei ding chun a nu chun a upa lem chu cheng 100 bak a pek phal ṭhak. An dik nawna hmang a tih, zu dawn rawi a tih, inrui thei thil thaw rawi a tih. Nu chun a ngaituo khat leiin a naupa chu cheng 100 bak a pek phal ta nawh. A naupang lem kuoma chun ama chu zu dawn lo, drug thaw lo, lampui inri lo fe ngai lo, a sum hmangna khawm kim, hril kim thlap hlak, sum an dik nawna hmang ngai lo a ni tlat leiin, nu le pa chun an ring zo a, bazar fe dingin cheng 1000 chawi la hang bazar rawh an hang ti a. Upa chun kei hang feng ka ti ti pha le, nang chu a ngai nawh an hang ti a. A upa chun ka nu le pa an fel naw nih, ditsak bik an nei a nih. Ka nu le pa an fair naw nih, ka sang an ditsak bik a nih, a ti thei. Amiruokchu a lo ti ni khawmin a tina kha an dik nawh. A fair naw lem chu nu le pa ni lovin, ama khan indikna thlasam a, lampui ri lo le lampui ṭha naw a fe tlat leiin, nu le pa ta dingin ring zo tawk ding hringnun a hmang naw leiin, nu le pa'n ring zo takin sin an inthawtir naw nih. Ama tieng indik naw lei nih. Vawisun hin unau dittakhai, ṭhangthar khawvela harsatna, lungngaina, ṭapna tam tak ei hringnuna a hung tlung hi, a tam tak hi chu unau dittakhai mani dit thlangna ngeia, mani lampui thlangna ngeia, ei dit dan le ei ṭha ti dan lampuia hringnun ei hmang leia, ei dit dan lampui, ei dit dan anga ei hringnun ei hmangna dungzuia ei chunga harsatna hung tlunghai, unau dittakhai, a fair naw naw, nang kha indik naw nih. Ṭhalaihai, nu le pahai, vawisun hin ei hringnun hmang hi a la fel tawk am? I hringnuna hin harsatna i tuok khawmin, i harsatna tuokna san vawizan hin ngaituo rawh. An le, a ṭhenin zu ka dawn nawh, drug ka thaw nawh, khel ka hril ngai nawh ei ti a. Lampui indik le lampui ṭha chu ka hrawn nawh. Iem a ti le ka chunga hin harsatna tlung a, iem a ti le Lalpa laka ei nu rawp hlak. Nupui pakhat chanchin hang hril ka tih, tak tak a nih a. A pasal a thi a, a pasal a thi zo hnung sawt naw te hnunga chun a nau a thi nawk a. A tawp tawpa chun hi a thaw a nih, ruthluna va lak a. Van tieng a tang a, Pathien hung ṭum rawh, a hawl thlak ding che ni ti ni chu. A san chu a hringnuna thil tlunga, thina dam, ṭapna dam, lungngaina a chunga tlunga chun Lalpa chu a mawsiet an ta. Lalpa hin thlir bik nei angin a ngai ni. Vawisun hin unau dittakhai, a lei chunga harsatna, i zu dawn lei ni lo, i khel hril lei ni lo, i ruk ruk lei ni lo, i hur lei khawm ni chuong lo, i thil suksuol lei ni chuong lo a, vawisuna ei khawvel thil ve leia harsatna, en ro, khawvel hi khel lova chu a fair naw ti ding hi chu a tam a nih. Ei ngaidan a, vawizan hin a reng hril seng naw mei ni. A kar chang chu ringnawtuhai hausa lem am a ni dam ei ti chang um a. Ei buoi a. Pawisa hau em em hai an hrisel viu si a. Mi rethei tak, hrisel lo deu an um nawk a. Lalpa khawm hi a talu deu naw am a ni. Mi Mihriem, mihriem nan ti thei ding ril khawpin khawvela hin harsatnain mihriem nun hi mi chim buoi hlak a nih. Unau dittakhai, chu huna hi chun chu te, ei ni tina ei thil suksuol leia harsatna ei tuokna kawnga Lalpa chu a fair naw ei lo ti ngam naw ni khawmin, vawisun hin ei suksuolna lei ni lova, harsatna dam, thlaksamna dam, ṭamna dam ei chunga hung tlungin Lalpain thlir bik a nei chun ta naw am a nih. En unla, zing nisa suok zuia inrim taka sin thaw a, mani fak tawk khawm inrim dawk zo lo khawvela hin an va tam de. Lalpa chu iengkim hre, roreltu le thuneitu ei ti si a, iem a ti le Lalpan chuonghai chu a control naw a. Mi hausa hlep ru zing zing, mi retheihai fak ai fa, tar pension tarhai fak ai fa, meithaihai chanpuol fa, insuk khawpa, phingin bel lei luia um a, necktie awr a, puipung nia, mi ṭha tak Lalpa hminga, mani thiemna le varna khawm vuoi hmanga. Officer ding khawm, officer thei ding khawm chuong po po chu maksana Lalpa rawngbawlhai. Chuonghai chu pu pu an ti a, inza takin. Kohran le society-a khawm a challang lem ni awm taka an ṭhang el hi Lalpa hin ro indik takin a rel naw chun naw am a nih. Annawleh chu chu vel khawm chun naw. Vawisun hin an tu, a ram pum huopa ei ngen chun, meithai mani harsatna khawm hril ngam lo, mani le mani inngaisi ngawi ngawia um, daifema, riek rema, mi laia khawm changpar zo ve lo, mi laia khawm ṭhang phak ve lo ding anga inngaia, unau dittakhai, rethei leia indam kun ngawi ngawi, inrim ve tho si an va tam de. Hieng ang hin te Lalpa hi a fair ei la ti rawp ti am a nih. Unauhai, a bul tienga ei ti ang khan, Lalpa chu indik lo thei lo. Ama kuoma chun rorelna indik a um a. Ama chu mi fel a na. Ama chu indik taka rorel hlak a nih. Bible-in a ti tlat leiin, hi taka khawmin Lalpa hi a la fair rawp a nih. Vawizanin i harsa viu a ni el thei. I beisei le i tum po po i hlawsam khawm a ni el thei. Khawvela mi po po'n an hmusit che khawm a lo ni el thei. Felna lampui hraw ṭawk ṭawk a, i la thlasam rawp khawmin, i la thlasam rawp a ni el thei. Vawizanin hril ding chu a tam. Ka ngaituo hlak a nih. Nuhmei duk dak lo deu, inhawi ti deu, sum gorom phin dam an um a. Fel em em, taima em em. Kei hi Pathien ka hang inni tir sien khawma, mal ka sawm nuom hli hli ding, rethei em em an um bawk a. Inzakna hre der lo, khau phar thawveng a thawveng, inhawi ti viu, mi thlung viu ei hmu chang khawm ei buoi hlak a nih. Unau dittakhai, chuong kawng khawm chun Lalpa chu la indik ta rawp am a nih. Indik e. Vawizanin unau dittakhai, mi chan en naw ro, nang le Pathien inkar kha vawizanin en ro. Vawizanin maw en ro, harsatna dam, thlaksamna dam, natna dam, lungngaina dam, mi suolin mi fel a neksawnnahai po po hi Lalpain pawngpaw an um tir el a ni naw, ei hriet chu a poimaw deu a hmasain. En ro, Genesis bung 3-na chang 17 eina, Genesis bung 1-na le bung 2-na tieng ei en chun, Lalpa chun khawvel a siem a. Lalpa chun a tawpa chun ama angpuiin mihriem a siem a. A mihriem siemhai chu thilsiem po po chunga enkawltu, vengtu, thuneitu dingin a sie a. Anni chu ama angpuia siem an ni leiin ngirhmun insang tak Lalpan a pek a. Lalpain dan pakhat a pek a, thingra ei fak ding a ni nawh ti dan a pek a. Amiruokchu chu dan chu mihriemin a zawm zo tak naw leiin, Lalpa thu chu bawsiein, Lalpa chu hrangsanin, mani le mani Pathien nuom neiin, Lalpa chu hnawlin, mihriemin a lo suksuol tak leiin. Adam a leiin khawvel hi ṭawngse phurna um an ta. Genesis bung 3 chang 17-na ei hmu. Chuleiin chun lungngaina, ṭapna, beidongna, sininrimna, taksa thinahai chen hi mihriemin ei bawsiet leiin ei chunga tlung a nih. Chuleiin chun hieng thil ei chunga tlungin Lalpa ei la mawsiet thei naw. Ei chan indik tak chu chatuon meidil fe ding a nih. Unau dit tak el hai, ei hang sui inthuk deu lem chun Lalpa hi a fair ti khel tieng panga Lalpa hin mihriem chungin ro a rel a nih ka ti umzie chu, Lalpa hin indik taka ro rel ding chu ni sienla, nang le kei chatuon meidila fe ding ei nih. Amiruokchu unau dit tak el hai, a ṭha zawngin Lalpa hin an dikna khela a lunginsietna le a hmangainain ei chungin ro hi mi rel pek lem a nih. Iengtin am a mi rel pek a? Nang le kei Eden bawsietna leia lungngaina le harsatna in a thlak buk ta. Taksa lungngaina le sininrimna khela thlarau thina chen chang ta dinghai chu Lalpa Pathien chun hmangainain a Naupa Isu Krista, a Naupa neisun chu van ropuina popo maksanin Bethlehem le Calvary-a nang le kei ta dingin inthlanna sin a hung inthawtir a. Isu Krista lunginsietna leiin nang le kei hi khawvel lungngaina, khawvel ṭapna, khawvel sininrimna, taksa thina, thlarau thina inthawk chena sandamtu dingin Lalpa hin a Naupa la pek ta rawp che a nih. Chuleiin chun i hringnuna thil tlung tinrenga Lalpa hin indik takin ro a rel a nih. Lalpa hi mihriem hringnuna in a fair a nih. Lalpa hin indik takin ro a rel a nih ti hi voizanin ṭhangtharhai, ṭhalaihai inhre thar ei tiu khai. A tawpna taka dingin, an le iem a ti le ei chunga in harsatna tlung a. Harsatna tlung tahai ei hril ta a. Eden bawsietna lei dam a nih ei ti ruol ruolin, unau dit tak el hai, voisun hin ei harsatna le ei thil tuok tinrenga hin Lalpan thil tum a nei a nih ti hi a tawpna taka dingin ka hril nuom chu a nih. Thuvarhai bung 16-na chang 4-na chun iengtin am a ti a? Lalpa chun thil tinreng isan nei sengin a siem a nih. Lalpain thil reng reng isan nei lovin a siem nawh. Hi Thuvarhai bung 16-na chang 4-na ei hang tiem pei lem chun, mi ṭha naw khawm ni ṭha naw a dingin a ti kher leiin, mi tam tak chun mi ṭha naw hi Lalpan um raw se tia, mi ṭha naw ding reng reng a ruot bik an um a nih ti anga ngaidan nei pawl an um. Hi lai tawite chan lang sel kal ka tih. Unau dit tak el hai, Bible thiem, theologian ropui tak chu kan nawh, theologian khawm kan nawh, amiruokchu Bible-in, Bible vek hi a hrilfie a nih. Lalpain thil tinreng isan neiin a siem a, mi ṭha naw khawm ni ṭha naw a ding a ti lel hin, Lalpain ama hi suol raw se, ama hi ṭha raw se tiin Lalpan a siem chuong nawh. Chu chu an dikna chu iengtin am, Timothe thawn khatna bung 2-na, chang 4-na chun iengtin am a ti? Hieng hin a ti a nih, ama chun mi po po sandama um ding le thutak hre dingin a dit a nih. Mi po po piengtharna neia vanram ei lut vawng hi Pathienin a nuom a nih. Amiruokchu mihriem hi Lalpan ditthlang theia mi siem a nih a. Mani ditthlangnain Lalpa mi ditsakna chu hnawl tlat a, Lalpa uiresan tlat a, Lalpa chu hnawl lui tlat hai chu Rom bung 1-na khan iengtin am a ti a? Pathienin ama dit naw zawng lungril nei phalin a nghatsan ta a. An suol lelin a la hrem chawt nawh. Voi tam tak a ko ta. Ngaisak nuom lova ring suk ngar tlat. Suolna lampui hraw lui tlat. A ṭha naw chu a ṭha anga ngai tlat. Mawngkuhur khawmin pak tlat. Hril mawi tlat. An ditthlangna zalenna nuom ti tlat. Chu chu a Bible-a khawm khan ei hmu a nih. Chuong ang mihai chu Lalpan voi tam tak a ko ta chu, anni ditthlangna ngeiin an kir nuom naw leiin, Lalpa dit naw zawng lungril nei phalin Lalpan a nghatsan a nih. Chuong ang mihai chu a ṭha naw zawnga Pathien thu sukdik dinga khek an nih. Lalpa ruok chu unau dittakhai, ei hringnuna thil tlung tinrenga hin tum a nei a, san an neitir seng a, Lalpa chun mi po po hi thutak hria ama sandamna ei chang hi ti ta nih. A nauhai lem lek chu iengtin am a tih? Rom bung 8-na chang 28-na chun, Pathien hmangaituhai, amain a ruot anga a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin ieng thaw pek hlak ti ei hriet a nih. Vawisun hin unau dittakhai, ei hringnuna thil tlunga hin a nih, Lalpa hi rorel fel lova ei ngai chu. Ei hringnuna thil tlung reng reng hi Pathienin a hriet naw um nawh. Mathai bung 10-na chang 29-na le chang 30-na en chun, chawngzawnghai khawm Lalpa hriet lovin, chawngzawng pakhat khawm Lalpa hriet lovin hnuoi an thla nawh. I sam zai tin khawm Lalpan a hriet vawng a. Chawngzawng neka ropui lem, ama angpuia mihriemhai lem lak chu, ei hringnuna thil tlung tinreng hi Lalpa hriet lovin thil a tlung ngai nawh. Lalpan a hriet vawng a nih. Chuleiin chun unau dittakhai, ei hringnuna thil tlunga hin Lalpain tum a nei ni ti vawizan hin hre hlak inla ka va nuom de. Harsatna dam, lungngaina dam, ei dit lo, ei beisei lo, ei pansak, ei pantlanghai ta ding khawma ei dit lo, ei hringnuna a hung tlung chang a um a. Chu huna chun unau dittakhai, iem a ti bik a, Lalpa ka awi an nawm, a dit dan angin ka um an nawm, a sandam naw ka nawm, iem a ti bik a tiin, vawisun hin ei hringnuna complain tam tak a um hlak a, mi tam tak lem chu lunghnuolin, ringlona lampui chan fe tam tak an um a nih. Ṭum khat lai khan counsellor ei nia, chu nu chu pa ti chi ruok chun naw. Kan pawlpui laia pakhat chun hin a ti, U John, Pathienin thlir bik a ni nih. Ka ṭawngṭai a, ka thei tawpin Pathien hi ka hnei ve ka ti si a. Iem a ti le ka chunga hin vangduoina a tlung a. Vangduoina chau ei tan naw a, vangneina khawm ei vel a la hung tlung dik ding a nih. Vangneina chau ei tan naw a, khawvel Eden ṭhangsie hnuoia leng ei ni tak leiin Pathien sandam nauhai ni inla khawm famkimna ram ei la chang naw leiin harsatna le lungngaina hi chu ei pumpel vawng thei bik naw nih. Ei lungngai chang, ei beidawng chang, ei vangduoi chang khawm a um ding a nawm ka ti chun, an naw, kei chu a chang an nawh. Ka vangduoi zing a nih ti chu. Unau dittakhai, ngaidana vangduoi zing, chansie zing ang zawngin ei ngai chang um a. Lalpa iem a ti bik a, Lalpa iem kan ni bik lawm lawm a, iem kan ni bik lawm lawm a ei ti chang um hlak. Unau dittakhai, chuong chu ni lovin, nitina i thil tuok, i vangduoina, i hlawsamna, i beisei anga thil a tlung nawna hmuna khan Lalpa iem a ta ti rawh. Lalpa, iem min chuktir i nuom a na? Ka chunga thil tlung fe thlengin Lalpa, iem mi hril hriet i nuom a na? Khaw tieng zawna am Lalpa mi ṭhuoi nuom a na? Tiin Lalpa kuoma ei intuklut ngai naw a. Mani dit dan le mani ṭha ti dan le beisei dan anga hringnun hmang ei tum a. Ei beiseina le ei tum dan a hlawsam pha le Lalpa hin ro a rel indik naw angin ei ngai hlak. Unau dittakhai, iengtin am a ti a, Thuvar bung 3-na chang 5-na chun, i lungril po poin Lalpa chu ring la, nangma hrietna ringawta chun innghat naw rawh. Eini dit dan le eini hriet dan hi a ṭha pa tak anga i ngai a, i dit dan le i ṭha ti dan ang taka thil a tlung naw leiin i nur hlak a nih. Vawizanin unau dittakhai, ṭhalaihai, i ngaizawng nu amanih, i ngaizawng pa amanih, i chunga indik naw taka thil a thaw lel khan Pathien hi a fair naw chuong nawh. Lalpa chu a fair zing a. Kha thil lei khan Lalpan i kuoma iem inchuktir che nuom a, ieng lampui am Lalpan ṭhuoi che nuom a ti hre dingin Lalpa kuoma i thluk lut naw leiin i hringnuna hin Lalpain a hril nuom che, Lalpain a ṭhuoi nuom dan ang tak che ṭhuoi hlei thei lo chein nangin Lalpa kona che hi, Lalpan a hril nuom, a thil hril nuom che hi hre lo dingin, hre hman lovin i hringnun i hmang tum a nei a nih. Hmuna i hlawsamna hmuna khan Lalpa be thi, Unau dit tak, lai hril ding a va tam de. Unau Job chungchang thu khom, Job la pek vong a ni si ta hnung khom, ama ni lo ve, Job chunga hin Lalpa a la fair ta rawp a nih. Job chun iengtin am a ti a, khang anga ringna um a ta khan, na hrietnain ka hriet che a, tuhin chu mitin ka hmu ta che. Ei ta dinga ṭha lo ni pei a nih. Sadrak, Mesak, Abednego hai khom khan unla, meipui chen khan iem a, meipui an pei tawm chen khan iem a ti le Lalpain a la sandam naw a. Unau dit tak el hai, aw Pathien hming kan zui che a, iem a ti le hi meipuia hin, iem a ti le mi pei tum a, iem a ti le Nebukadnezzar lungril chu i sukzawr naw a, iem a ti le mi po po nan min zan naw a, iem a ti le Pathien khom khan an thaw naw a, eini rawi chu ei ta. Thlarau malsawmna ei dong phak naw. A ti dan a ni phawt chun, tia ei um tlatna hmuna hin Pathien hmel an lang hlak a nih. Unau dit tak el hai, harsatna ei tuok ei ti hai khomin Lalpa hi a la fel ta rawp a nih. Lalpa hi nangma kuoma inpuong a nuom a, inchawimawi a nuom a. Sam ziektu khom chun iengtin am a ti a, sukrinuma ka um hma khan ka hmangsan hlak che a, thu ka zawm ta. Harsatna le beidongna hai hi. Unau dit tak el hai, chu kara Pathien ei bel chun, harsatna le beidongna kar Pathien hmel a fie a, Pathien thu a thlum a. Pathien thu ṭha zie le Pathien ringum zie le a kuoma um hi a thlamuong thlak um zie chu hmuna chun a fie chau hlak si a. Chuleiin chun ei harsatna tuok hai khom Lalpan a lo phal a. A thukana ding, vawizanin unau dit tak el hai, khawm thei khawm hi. Harsatna fe dingin Lalpan i kuoma thu iemani chu i kuoma hril nuom a nei ning a tih. Lalpan i kuoma hril a nuom a, ieng zawngin am ṭhuoi che nuom a ti Lalpa rawn rawh. Hi COVID-19 in i lekha ei chun ei sunzawm ni thei, i sinthawna ei sunzawm theina khom ni thei. I lungrila beiseina le intintuona po po khom i lo hlawsam ta khom a ni thei. Unau dit tak el hai, Lalpain a hriet naw naw. Lalpain a ensan che chuong naw. Lalpain inchuk thawi nuom a ti rawh. Harsatna hmunin Pathien dik zie le Pathien fel zie i hmu fie ning a tih. Lalpa i fair naw ti nekin Lalpa a va indik de, a va fel i tina hmun ning a tih. Unau dit tak el hai, hi COVID-19 le lockdown, biekin ei khar a, kohran activities khom ei nei thei naw. I ina um awl a, thabona i am a nih, Bible tiem pei lo i am a nih, ṭawngṭai pei lo i am a nih. Um ta ve, um awlna dinga i hmang vei ni chun Pathien ni loin nang kha a fair naw i nih. Lalpa i pek dan ang san tak chen hun i hmang naw ti. Ani unau dit tak el hai, harsatna le beidongna kar, sandam, sandam theina ding, ei ṭhachan sandamna la, ei thil tum hi, ei tum a ni ta naw chuong naw. Ei tum hi a la pangngai zing a nih. Kum thar khom Pathienin rem a ti ni chun, Lalpain lampui dam a lawng chun Assam Hills Presbytery Ṭhalai Conference khom ei ding. Lockdown an ta, ei khawvel ling in ta, tia indawm kuna chau vel ding a ni naw. Chuleiin chun unau dit tak el hai, harsatna kara, beidongna kara, Lalpa ringna innghat a, fe ṭawk ṭawk dingin Lalpan a ti lem a nih ti vawizanin hre ngei ei tiu va. Ni a reng Lalpa insukhrat thar ei tiu. Pathien indik, Lalpa indik ta rawp a nih. Eini tieng panga indik naw le, eini tieng panga Pathienin thil an thlungtirna san ngaituo der lova ei ngaidan le ei ṭha ti dan anga ei hringnun khal ei tum lei hin Lalpa hi an dik zo naw, ka hringnun hin dik zo naw a nih, ka chunga thil tlung hin dik zo naw a nih, ei ti chau hlak a nih. I ta Lalpa hi roreltu indik, roreltu ṭha, Pathien indik a nih. Lalpan a thu ei chan sak thar ma mi sawm pek raw se. Pathien thucha poimaw le ropui tak el ei ngaithlak ding, ei lo ngaithlak ta a. Hi Pathien thucha ngaithlak kha ei lungrila vawng zing ei ta. Ei hringnuna ei hmang tum ding a nih. Ei hringnun khaltua, ei hringnun ṭhuoitua. Inpakna hla quartet ei la ngaithlak nawk ding a nih a. Tuhin inpakna hla sak dingin. Inpakna hla ropui tak el ei ngaithlak a, tak zet. Tuhin Upa Ramsang, Central Christian Thalai Pawl Vice Chairman a inthokin lawmthu hrilna, vote of thanks hun hmang dingin ei hang fiel a nih. Khawvelin la hmel hriet ngai lo, mihriemhai ta dinga thil ṭium tak COVID-19 coronavirus-in ei chengna khawvel nasa takin a hung bawm leiin, Kristahai unauhai tam tak an hringna chan mekin an um a. A chan nawhai khawm buoina namen loin ei buoi naw a, kohranhai khawm, Pathien biek inkhawm khawm inkhawm thei loin hun iemani chen ei um a. Amiruokchu Pathienin ei hotuhai hmangin ei tulai khawvel technology hmang ṭangkaiin Pathien thu le hla le lawm um ei ti em a. Chuong rem mi ruot pekna lei chun program chu hlawtling takin ei hmang thei leiin ei lawm tak zet zet a nih. Pathien thu le hla inpawlna program ei siemhai popo a ta malsawmna le tira vawizan a tawp zan chen mi ṭhuoitu ei Pathien chu a hmingin um raw se. Ei lawmthu hrilna ding vawizan hin hman zat a um a, chuonghai chu ei tiem zung ei tih. ICI Secretariat le Executive Committee, Executive Secretary Reverend Doctor J L Sawmate-in hi lai ei inkhawmna hall hi Gospel Centenary Committee Hall a nih a, phal takin a mi hmangtir a. Hai hi an mi hmangtir a, lawm um ei ti bawk a nih. Reverend Lalhmingthang, Secretary Ministry-in ṭhalai pawlhai bika hi program ei hmang theina ding hi laia rimawi mi rem pekin an hung ṭhang bawk a, ei lawm tak zet a nih. Selmar Christian Ṭhalai Pawlin projector fel tak el an mi hmangtir a, broadband internet an mi hmangtir a, hi lawm um ti em em. Neikhup Hmar-in meter a mi hmangtir a, hi lai ei rimawi remna ṭangkai takin ei hmang a nih. Lawm um ei ti hle. Ruth haiin hi lecture stage mawi tak el hi lai thupuongna, thuhrilna ei hmang lecture stage hi an mi hmangtir leiin ei lawm a nih. Chun vawizan hi a tawp zan khawm a ni ta chu, ei a bul tieng khan ei hmu tho a chu sound tieng panga maw mi phur pektuhai sang chau ni lo, hi laia umhai ei ṭul ei poimaw popo iengkima mi thlawpin thil ṭul poimawhai ei hrilhai mi zawng khawm pek a, nasa taka mi ṭawiawmtu hai Pu Jesai Ralsun le Emmanuel Tuolte chunga ei lawm tak zet a nih. Chun hi Pathien thu le hla inpawlna ṭum iemani zat zet el ei nei ta a, chu chungchang thua iengkima mawphurna la a, hma mi ṭhuoitu ei YCO Upa Evan Zon, Central-a ei Secretary Reverend Alan Sheikh le inpakna hla saktuhai popo le Pathien thucha hi lai hmuna hung hriltuhai popo kuoma ei lawm tak zet a, Lalpan sukhrat sien la, malsawmna tam takin ṭhuoi pei sien ei nuom tak zet a nih. A tawp taka Pathien thu le hla inpawlna hlawtling taka malsawmna le mi hmang zotirtu ei Pathien kuoma ei lawmthu le ropuina um raw se. Ka lawm e. Lawm a um, tuhin mipui hla sak inpakna hla ei hlan ding, a ṭhuoituhaiin mi hung ṭhuoi an ta, chu zoa ei YCO vawizana Pathien thucha hriltu Upa Evan Zon-in malsawmnain ei inkhawm a mi ṭhuoi ding a nih. Hin hla ṭhuoituhaiin hung hla ding ti fiel a nih. Ei hla hnuhnung a dingin kan nghak zing che kan Lal tak. Khawvel rinum kim hi a hmangin vawizan ei ṭin ding a nih. Kan nghak zing. malsawmna hril ei tih. Pathien thu le hla inpawlna program poinga chen hmang zo thei dinga mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam inkhumtirin um sien la. Vawizana a thisen an thlansa hmun tin le ram tina umhai kuoma hin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, ei Pa Pathien mi hmangaina dam, Thlarau Inthieng pawlna, kei ṭhuoina le thlamuongna ditum tak el chu tuta le chatuon chenin a thar a thar hung tlung pei raw se.